Tere tulemast minu kööki, hea köögisõber. Minä olen Arvo Kassin. Hakkan täna valmistama maitsvat ja huvitavat toitu. Täna ma tahan teha täna filee sentega. Kreemias kastmes Anu Laan Õhtulehes oli selline retsept. Ja mina valmistasin ette siin kana fileed. On kuskil 500 grammi. Kana puljongit on 500 milliliitrit. Sampinjone on 250 grammi, koort on 250 milliliitrit, võid on 50 grammi, oliiviõli 2 supilusiga täit, jahu 1 supilusiga täis, 1 sibul, küüslugu küüs, veini, sinepid, soola ja pipart. Ja sellest ma üritan teha täna lõunaks toidu. Nii, kõigepealt ma siin siis on vaja see filee lõigata pikkupidi pooleks või ribadeks õigemini ja siis kuubikuteks. Nii. Ja nüüd siis teistpidi. Umbes sentimeetri suurused. Nii. Nii, see on olemas. Nüüd tuleb siis see sibul ka pooleks ja siis me võime teha ribadeks, aga siin ei olegi vahet, kuidas me... Sest raadides nad kaovad nagu nii ära. Hautavad natukene. Pehmemaks ja küüslak ka. Kes ei taha küüslaku, siis jääb ilma küüslakust. Mina näiteks väga tahan. Seened tuleb siis nagu võtame jala alt ära, siis saame neid väiksemaks lõigata ja siis muidugi seene saab lõigata siibideks. Nii, panna on tulel. Siia paneme siis või hakkama sulama. Ja küüslõgu ka. Kuumutame kergelt klaasjaks. Nüüd panen ka kanakuubikutse peale.
Siin me saame maitsestada soola ja pipraga kõigeni pipar. Igasugust maitseaineid, mis kellegile meeldib, teeb selle asja kõik paremaks. Kannan juurde ka seened. Seened on kõik valmis. Ja tõikene seened on kadunud, on järgi jäänud, need enamus on näha juba domineerib kanaliha. Selle ma kallan nüüd ajutiselt teise kaussi, siis ma saan kasutada seda panni, mis on koos, nagu öeldakse, maitseainetega. Ja siia ma panen nüüd peale selle õli. Et ei oleks kuiv panni. Ja siia ma, nüüd kui ta paras jõu on kuum, siis ma panen selle jahu ja siis lisan kanapuljongi. Kuumutan seda jahu. Tule võib ka suuremaks teha. Nii, ja nüüd ma kallan peale selle kanapuljongi siia. Ja siis nüüd ta peaks hakkama. Natukene paksenema. Nii, nii siin ta on juba paras ja kui juba paksenenud kergelt. Ja nüüd ma kallan need selle eelmise praetud massi siia sisse nüüd. Ja kuumutan. Nyt ma kallan koore siia sisse. Nüüd peaks panema sinepit. Keegi kirjuta, kui palju ma seda pigistan. Nii. Tuleb võibust ka väiksemaks panna juba. Tegu väikselt podiseb. Ma pigistan endale sinepit ka siis. No nii palju ehk viisab. Ma ei ole kunagi pannud sinepit, aga
Eks te kirjutage, kui vähe panin või palju panen. Kartulid ka mul keevad. Eks salatid kõrvale. Kurkisalatid mul on. Lechot peaks olema ja kõik kõlbab kõrvale serveerimisele. Maitse rohelist ja siia võiks panna isegi pistilli või peterselli. Mul on siin kuivatatud tilli. See kõlbab ka kastmele. Paneme peterselli ka. Nad tulid üle, eriliselt üles. Vaikselt podiseb ja peaks kõik vaatama, kuidas soolaga on. Kohe paneme ka soola juurde. Ja võimegi selle asja arvata, et on see kord. See panni roog olemas meil. Ja kui meeldib teile minu videod, siis te võite alla alati kirjutada see või vajutada nupule meeldib. Siis see meeldib mulle ka väga. Ja siis ma teen jälle hooga edasi. Minu valmistatud kanafilee. Seentega kreemjas kastmes on nüüd talrikul söömiseks valmis. Ja siis juhu.